eisiau brwydro allan o'r cefn yn colli'r meddiant fil. Franklin ar y gyd! Bobl bach! Dyna chi gol hyfryd I Aberystwyth! Y derwyddon chwarae gêm berig, ond dim ond un peth oedd ar feddwl Franklin. Y gornol ych yna. Derwyddon yn weith eto, mae Dan Bwysan methu clirio thôn yn manteisio Franklin. Mae Jones yn rhydd, Jones yn ergyd! O, ac arbediad campus gan Michael Jones. Fiel, bel o disgyn I Owen. Owen, chwilio am gymorth. Gymorth yna'n dod ar yr asgell gan Jones at Fiel! Mae'n ddwy ddim I Aberystwyth. Cicir ymlaen yn y glaw gan Sabri. Peniad ymlaen I lwybr John Owen sydd yn pasio ac yn canfod Franklin! Ac mae'n ail gol I Franklin. Trydedd I Aberystwyth a mae'n gyffyrddus i'r tîm cartra. Aber yn chwilio. A mae'n ras rhwng Kieran Smith a Sam Phillips yma'n ymfagliad. A mae Mr Petch, dwi'n meddwl yn mynd i'w bocad. A mae hyn yn newyddion drwg I Kieran Smith a'r derwyddon. Achos mae wedi gweld un cerdyn melyn yn barod a dyna ni y cerdyn coch. Bas yn un sydyn o, na chi gyffyrddiad gan Steph Davies I lwybr yn eilydd Sam Phillips! Ac mae'n bedair I ddim, ac mae ar ben ar derwyddon cefn. Evans yn casglu'r bel rydd, a mae'na le gan Matthew Jones ar yr asgell. O, na chi bas hyfryd I Phillips! I ail gol, pumed Aberystwyth yn coroni'r cyfan i'r tîm cartra.